83. 83. Prošlost 3. Fortid 3. Telefonirati. Ringe. Telefonirao, telefonirala sam. Jeg har ringt. Cijelo sam vrijeme telefonirao, telefonirala. Jeg har ringt hele tiden. Pitati. Spørre. Pitao, pitala sam. Jeg har spurt. Uvijek sam pitao, pitala. Jeg har alltid spurt. Ispričati. Fortelle. Ispričao, ispričala sam. Jeg har fortalt det. Ispričao, ispričala sam cijelu priču. Jeg har fortalt hele historien. Učiti. Lære, lese. Učio, učila sam. Jeg har lært, jeg har lest. Učio, učila sam cijelu večer. Jeg har lært hele kvelden. Jeg har lest hele kvelden. Raditi. Jobbe. Radio, radila sam. Jeg har jobbet. Radio, radila sam cijeli dan. Jeg har jobbet hele dagen. Jesti. Spise. Jeo, jela sam. Jeg har spist. Pojeo. Pojela sam cijelo jelo. Jeg har spist opp.